Igama lakhe nguSisi Legend Killer, intombazane lapha kuGubivu eQonce kweli phondo leMpuma Kapa. Mhle uLegend Killer, unomfaneleko, umilile, umlenze ngumlenze, ithanga lithange, ingalo yingalo. Awunomthandabuza xa efulathele ucinga noba indoda noba yintombi, uyazibonakala nje uba igeli ihleli nje lena. Uthi lo mntana xa uyintombazana kufuneka ucace, abantu bangakuthandabuzi. Inoba ngumntu othanda uhamba phaa, inoba ngumntu oyintoni uhamba phaa, bangathandabuzi abantu. Lo mntana uLegend Killer uthanda kakhulu ukuzilolonga, kodwa uyacela kubantu abangoosisi ukuba bangazilolongi ngapha komlinganiselo. Utsho egxininisa, ningazilolongi ngapha komlinganiselo 1, ngapha komlinganiselo 2, ngapha komlinganiselo 3, ngapha komlinganiselo 4, ngapha komlinganiselo 5. Uthi ewe xa ungumntu ongusisi unganayo nje ezo nyamana, kodwa kufuneka ubonakale uba ungumntu ongusisi, ube nesiqu esinxibe ngathi awutyi tu. Jonga isinqa salo mntana singakanani, njengoba efake le figure belt nje. Uthi uLegend Killer eyona nto iveske imkhathaza ngamanye amaxesha, abantu bangoobhuti baveske bathi, eyi ngeba ndiyakuthanda sisi wam, qha ndiyakonqena uske wanesithinzi. Andaba sisithinzi noba sisidima. Uthi andizazi ukuba kutheni because mna akho nto ishotayo ngam, ndiyazazi uba ndingumntu ongusisi mna kwatsha kwacima. Ndiye ndambuza lo mntana uLegend Killer ukuba what is your type in pen and paper. Waske wandichazela lo mntana, wathi kodwa akulingandiqheleka, ndambetha ngesipiya mna. Angacinga fanuba umntu ongubhuti zawube ndamkele le nto yoba mna intombazana funeka kwathini ixolele indoda etshithayo, ntontoni. Andinaxesha lobobhanxa mna, once unditshile ndikubetha ngesipiya mna, uyawaphaa kude mna. Kutsho lo mntana. Uthi yena le nto iseta zisasuka nje kwideyitha, aveka asisete irekhodi straight, anaxesha lobobhanxa yena. Yiyo loo nto ke abantu abangoobhuti abanintsi baske bankwantye, bamonqene kakhulu lo mntana, ngoba ke yena ke utsho uthi anaxesha lobobhanxa, makuqhekeze uphambane. Ungacinga fanele nxoba ndiyitshere ndizawukoyika mna. Abantu abangoobhuti abanintsi ke abamthandi umntana oyintombazana ongusomandla, ongusomandla 2, ongusomandla 3. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndinguVingcile Sidudla Khabekula, ndilapha kuGubivu eQonce kweli phondo leMpuma Kapa, ndizokuandastenda lo mntwana uLegend Killer. Akasemhle, unomfaneleko shem umntwana womntu, kwaye uyazibonakalela ukuba yigeli ihleli lena, asimthandabuzi tu.